Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Показ. Күрһәтеү. Закрытый показ. Ябыҡ күрһәтеү. Закрытый показ. Ябыҡ күрһәтеү. Для журналистов Уфы прошел закрытый показ фильма «Последствия» с Арнольдом Шварценеггером в главной роли. Арнольд Шварценеггер төп ролдә уйнаған «Һөҙөмтәләр» фильмының Өфө журналистары өсөн ябыҡ күрһәтеүе үтте. Для журналистов Уфы прошел закрытый показ фильма «Последствия» с Арнольдом Шварценеггером в главной роли. Арнольд Шварценеггер төп ролдә уйнаған «Һөҙөмтәләр» фильмының Өфө журналистары өсөн ябыҡ күрһәтеүе үтте. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».